CEM sir kehai, alangli sitame isi doctorate anong-e ta longponlo, alangliphan sitame laso anong-e pajirponlo. Lasi lake laso anong-e ke ilitum dak pen kechopi long ko anong-e kalilo, bang Indian government pen bang ke-accept anong-e si chepalonglo. Lasi accord ke chetonglo. Seta non ilitum abang ke accord chetonglo apot ilitum aphan rehab nangpipon. Ilitum pulo mathalo, prai ke lasonsi mathalo, je la one time rehab, lump sum amount, la 4 lakh a-cheque nangpilo, la longdun nangpo pusi matha chot. Ta la kali nang. Ilitum laso kematha ajoine ilitum song chipridet pen sitame ilitum kadokave chingvailo, lapu kali. Ilitum mo ke kechiri, osomar kechepangrum, mentutong kopi jine. Ako bang sorkar aso ke iliphan unity ba eklai vet kedo pu, laso proof ke ilitum chipibom nanglang ko ajoine si nelitum abarim UPLA along klem abang pu bang pi-an chingvaisi Welfare Society kepado nangji pu matha pensi ilitum Delhi Accord chetok damde pen vanglo ilitum la 11 tarik arni ilitum laso Welfare Society abang amahang pathek. Lapen adunthu la Welfare Society pen amahang pathek pen kisuman akam keklem ponlo. Welfare Society atum ta un-an pen ke bor-i ponlo. Nelitum abarim la ex UPLA pen an atum nelitum as an advisor dodunlo. Bidi sore tang chepachoilo, laso pensi klem ponbom, dam ponbomlo. Non ningkan hini nangplenglo. Seta ajahak atum aning kebi do tahai. Nanglitum kadokave seta aning kebi do tahai, se kelong un-e atum ta dolang. Lapen kopipi ma sorkar pen nangpipo ta longponpe dolang. Ahoklo lata. Seta je ajak ahormu sitame ining biding nang nangsot. Isi pen nangdeng, isi pen nangdeng, nelitum kedampo, dak pen dampo, council pen chingki ponpo, Guwahati ako damthupo, hadak special branch along dampo, ba ko Chief Minister pas nelitum appointment joipo. Lason pensi jitu accord along kachetok ateng pen clause wise nelitum pursue dampo. Lasi latum abang ke angdeng angdeng apor ke nangkok. Athe file, isi a-file laso department along toklo pule latum a-file angdeng angdeng anghoi anghoi lo dak kepachun nang apor nangkok titi. Lasi non ilitum sitame isi pen isi angdeng chun ponbomlo. Kechengsi angdeng ke bang sorkar pen nangpachoklo isi la lump sum amount lake kelong atum si private ke-onglo. Lapen council pen sitame ilitum chuning hala MoS pass accord alongsi CEM sir aphan chuning ridun pensi la council ta kerap abang ke asap suret sitame amiting ta kelong atum si onglo. Ko laso rehab puke la chot le kedo-i pu kalilo. Rehab puke total accord along nanglitum lang tahai pu meme. Hala dak rehab along ke sakori aphan ta keklang pon do. Sakori pu ta piponji pu do. Defence along ta do, army along ta do, even council along ta do. Lasi neli puji pu tame nanglitum sitame lasi kaita eklai pen kedoji aphan si chunoi. Nelitum pachinilo, Welfare Society pen pachinipo, to mei pha tha, mei along chingvai lir pu nang pusi pachinilo. Seta kechetongte abang si ongmunak jelo athe mei bidi kechepha along si ajat alam ta cheparai ponpo. Do-an ave an ta chingvai ponpo. Kele kele.